Buko? Magkano po buko? Yung ano po, ito. Opo, buo. Tatlo 100. Oh, wait lang. Oo nga po, 100 na lang, mas mura. Wait lang na eh. Hindi po ako nakakaintindi. Tagalog. Katagalugan. Buko ni nanay. Katapos maglechon, magbuko. Talaga. Salamat po na. Wag na. Ay, sige. Kaya pala yun namin. Ah, may ready-made na ba? May pong salamat. Thank you po. Salamat na. Kaya. Kailangan na yung butas. Yung. Salamat. Thank you. Ha, tatlong buko. Buko, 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 buko. Hello.